Ciao fiorelline e fiorelline vi faccio vedere il mio corpo se non è andata così, vabbè così Oggi facciamo boom bang insieme, soltanto che si vede male E della pizza Mangiamo un po' di pizza insieme e poi dopo Ci vediamo alla fine per fare gli ultimi saluti Via la sigla La pizza Mangiamo un pezzetto o due pezzetti di pizza insieme Poi ci vediamo dopo Io taglio con forbici perché Allora Io e Rachele abbiamo mangiato la pizza Rachele io ho fatta pomodoro, salame e mozzarella Invece io pomodoro e mozzarella Magherita Come di margherita Pomodoro e mozzarella Aspettate E ora ci mangiamo un pezzettino Poi ci vediamo dopo Morbidissima È morbida Morbida E Bevo l'acqua Questa cannuccia d'acciaio C'è un pezzetto per pulire Per fare meno plastica Una volta alla settimana La pizza Buona Una super soffice Morbida Buona Oggi Non c'è mia nipotina Perché fa una settimana Un sabato Un domenica Con papà Un sabato Domenica Con mamma E quando Tocca a mia figlia Sta con noi Perché Lei lavora Perciò Sta con noi Ti dà i bacini Sinceramente Mi dispiace Andavia Ti vedi Ok Mangio tutta la pizza Poi ci vediamo dopo Ciao dopo Ecco Ho lasciato Giusto Le cose Qua Così L'angoli E li darò Ai cani Quando entrano E Pure oggi Abbiamo finito Boom Bang E spero Che vi è piaciuto E che vi ho fatto Compagnia E Io Ce la metto Tutta Per farvi Video Belli Per farvi compagnia Sempre Io spero che Vi è piaciuto Per questo video L'ho fatto Con tutto Il mio cuore E oggi L'ho asciugato Così A naturale Poi Mi li so Fatti E' un po' Con la spazzola Come avete visto Il video Per ricordare Quanto sono lunghi Soltanto che Non Posso Al risciarmi Naturali Perché Vengono dritti Perché Io Essendo Riccia E' Molto Complicato Complicato A Mettermi I capelli Bene Come Chi è Liscia Io Queste cose Ora Vi posso lasciare Perché È fine Con questo video Grazie Grazie Le persone Che L'hanno Visto Dall'inizio Alla fine E ciao A prossimo Un bacio